Cek. Ya, gua capek banget. Dan taruh di situ. Taruh aja situ. Taruh aja. Nih, kita di kampung mana nih? Ini di hutan. Hutan, bukan di kampung. Di hutan. Kagak ngeliat kalau ada rumah di sini. Oh, buset ponan gede banget. Ponan. Ah, Ono ponan. Ponan. Ponan, ponan, ponan. Mana? Ono. Gua nggak lihat. Set dah, lu gitu aja nggak pengen ngeliat. Cet, ini tumben-tumbenan kita lewat sini. Biasa kita kagak lewat sini. Emang juga lu ngajak gue nyasar kali ya. Rick, gimana Rick? Sengaja. Lu gua ajak kemari, ini tempat paling aman. Tuh, Aman nih. Iya. Bener paling aman nih. Ukuran banyak, Iya. adem. Iya. Tuh amanin lu tuh. Barang-barang Mana, Lan? kan. Ini udah paling aman. Buset, udah gede, gede banget, gede. Bodyguard. Eh, kira-kira lu udah pada makan belum? Belum, Gua belum. Belum. Belum makan ya? Lu belum Belum lah. Emang. Buset, gua digaji sama Jawa Ino soal nanya ono ini ino. Kagak digaji cuma goceng. Goceng. 3 bulan goceng. Lu pikir dah, Lah gede itu mah. 3 bulan goceng. Lah gede. 3 bulan. Kan gua tanya sama dia, lu berapa gaji lu? Sehari Sehari 1000. 1000. Lah, Gede. 1000. Mending itu mah. Iya ya. Oh, iya. Iya lah kerjaan lu. Wah, Ya, gua goceng. goceng. Goceng setahun. Buset. Oh lama dia ya. Woi, bang. Buset. Apaan? Siapa ini? Lagi, lagi. Astaga, astaga, astaga. Allah, Allah. Lu buka dulu punya muka. Hei, lu pada ngapain nih, Mari? Maksud lu ngapain sini? Lu berani-beraninya lu lewat sini, hah? Gua mau nganter. Diam-diam lu. Lu diam-diam. Lu diam, lu diam. Gua mau nganterin nih barang jualan. Lu dari lu emang siapa lu? Buka masker lu tuh. Lu nggak usah nanya. Lu nggak perlu tahu gua siapa. Yang penting nih gua mau nih barang. Eh, hati-hati, enak aja kalau mau ngambil barang lu. Gua capek-capek itu titipan juragan gua itu. Buset. Gua jagain, Bawa. gua jagain. Ambil. Woi. Buset. Lu masih sanggup? Lu tenang aja lu, lu tenang. Weh, botak. Oh, jadi lu botak. Lampu gua jatuh. Duit lagi diambil. Apa lu? Jangan bang, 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 bang. Eh, lari, Pak. Sini, Rik, sini, Rik. Dari, dari. Ampun, ampun, bang, ampun, bang. Wih, ya. Rasain lu. Ngapain nggak? Ampun bang, ampun, ampun, ampun bang, ampun bang, ampun bang, ampun bang, ampun bang. Ilmu di bawah ini. Itu kayak gua kenal itu orang ah. Kayak gua kenal orangnya. Waduh, Rik. Ini Bagaimana gimana ini? Rik? Buat laporan sama juragan ini. Lu gimana sih pakai kalah lu? Aduh, ilmunya itu cakep banget ya jurusnya. Gua nggak tahu itu jurus apaan. Pokoknya tuh lu ingetin tuh si botak tuh ya. Botak kayaknya Nah. Bagi dua. sebungkus. Ini sebungkus. Rezeki namanya. Lu gitu aja pakai kaku berantem bego banget. Ini gimana ntar kita baru ngomong sama juragan? Woi, Eh, ngomong juragan gimana laporannya? aduh, gimana nih? Gua juga bingung ini, Rik. Ya udahlah, kita jangan pakai lama-lama lagi. Kita lapor ke juragan aja. Iya, benar. Woi, ya. Yuk. Udah, yuk. Aduh, capek banget. Penonton, lu punya duit? Mau duit? Gua juga nggak dibagi duit dong juragan. Makanya kerja. Sehari gua dikasih makan 3 kali sehari, gaji 1000. Dasar juragan pelit. Kayak kakinya doang, kakinya mah 3. Gua kagak dibagi atuh. Kerja mah capek-capek, gua ngelap, gua nyapu, kurang rajin apa gua. Dikasih makan, bentaran doang. Udah dikasih makan menonton, kagak dikasih minum. Coba itu saking apa pelit banget. Bener-bener dah, gua mah. Aduh, capek. Rik. Gua kabur, Rik, gua. Lu ngapa pakai kabur? Kalah gua semalam. Lah, lu kok ngikutin gua? Lalu emang lu kemana? Lu gua pengen depan, lu pengen belakang. Lu kemana? Gua kabur. Kaburnya kemana? Lu lenggos kanan, Lah, gua lenggos kiri. lu ngapa lu kagak teriakin gua? Tadi gua teriakin, Rik, lu kagak jauh-jauh. Lu ketakutan gua. Ah, lu juga kalah, payah banget lu. Ya lu, Gaji gede dikasih sama juragan, tapi tetep aja kalah. belum makan gua. Lu belum makan? Saya tahu sendiri juragan kayak gimana orangnya. Emang juga pelit banget. Nah, itu Ah, susah banget. lu emang dari mana, Rik? Gua hasil dari kabur tadi tuh. Gimana sayembara? Lancarkah itu? Oh, Lembaran sayembara lu sebarin? Gua nyebar-nyebar itu udah selesai. Udah. Benar selesai. Kayaknya ini juragan kagak ngasih gua makan. Emang? Makanya gua kalah. Iya, sama gua juga, Rik. Iya. Sebenarnya gua juga bisa banget lawan itu jemadaan. Ah, Gua semalam jurus gua belum keluar semua. lu jurus apa aja tadi lu keluarin? Jurus ular melingkar. Tuh, lu lihat begitu. Jurus itu mau ular sakit. Ular sakit. Nih, lu mau ngeliat jurus gua, Rik? Coba, Gua keluarin. yang cakep. Tuh. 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 Terus. Ya. Apa begitu? Eh, juragan. Juragan. Rasain dulu. Kelakuan aja pembantu. Udah mus. Lu banyak tingkah sih lu sama juragan. Pembantu lakuan aja. Sialan di sini. Peci siapa itu? Peci gua kan. Dari mana juragan? Dari dalam. Oh, lama bener kayak keluar itu. Ya, habis bikin adanya si. Oh, paham juragan. Iya. Si Loner ya. Rick. Rick. Gimana nih masalah semalam ngomong sama juragan? Iya, monyong-monyong sini gua nanya. Ngapa kan? Peci no, peci. Gua yang ngadepin. Ngapa kan? Kemarin bagaimana itu? Sono lo. Oh iya kan. Kemarin bagaimana? Hasil. Hasil. Tahu tuh si Juri. Bagaimana Rick? Hasil juragan. Apaan? Mana duitnya? Hah? Mana duitnya? Mana? Bagaimana kan? Gua nanya lu tolol. Lah Rick lu. Ya udah lu terus terang aja dah. Lu terus terang aja. Lu tuh ngomong gua kagak berani gua mah. Lu yang ngomong. Gua nggak berani Rick. Gua tepas pala lu nih. Jangan Rick. Iya. Udah lu ngomong. Jadi begini kan. Ya. Semalam pas kita lagi ngaso. Siapa? Gua kan nggak ngikut apa kita. Berempat, gua berempat. Dia mana di belakang? Oh iya dia. Lu yang bener apa? Sama gua. Jadi begini, gua lagi ngaso. Tiba-tiba ada dua orang kan. Siapa? Kalau nggak salah itu anak Haji Rohim. Enggak, lu siapa maksudnya? Buset. Aja di sini dia, cuma orang becus. Lu aja Rick yang Aja ngomong juragan Rick. ya, saya Gimana? jelasin dah juragan ya. Kepalang tanggung juragan. Ya. Jadi itu di pertengahan hutan juragan, dirampok juragan. Yang bener lo. Ya mau nggak mau juragan. Saya ngomong udah apa adanya dah ini juragan. Lu kan berempat. Yang rampok berapa? Dua orang juragan. Lah dua sih berempat kalah lu. Bagaimana ceritanya? Pada belum makan juragan. Tolol. Lu daripada dia mending lu masuk bikinin gua air. Udah dah, gua bikinin air lu deh ya. Iya sana bikinin gua lu. Iya. Jangan lama-lama. Lu mau ngopi Rick? Kopi. Gua bikinin, gua kurang bayar apa? Dasar pembantu toyoy. Sono lu. Nyeredek lu kayak ayam. Ya. Maaf ya juragan. Lagi lemas nih. Sayembara Ya. yang gua udah suruh sama lu bagaimana? Lu udah Oh, laksanain? soal selembaran itu ini sebar juragan. Iyalah. Udah juragan. Udah. Udah kelar semuanya dari ujung mancung sampai ujung mancung udah. Juragan. Udah. Udah. Terus kapan? Kira-kira? Kira-kira bisa ditungguin sebentar lagi juragan. Oh, sebentar lagi. Iya. Oh, ya udah kalau begitu. Lu gimana lagi, Rick? Aduh, pusing gua miara lu, Rick. Nah, juragan, mau makan ini. What? Siapa lu punya nama? Gak sopan sekali kalau lewat, kau datang. Bang, Yuk, gua mau nanya. Apa ini bener juragan Rawe rumahnya? betul. Ah, Betul. betul. Bang, gua dapat selembaran katanya di sini ada sayembara. Ya itu emang bener gue yang nyembah. Gue yang Nyebar, nyebar. Ngomong ribet mulu. makan, juragan belum makan. Lu makan mulu kerjaan lu. Jadi maksud tujuan gua datang kemari, gua mau ngikut tuh sayembara. Oh, jadi lu pantas buat ngikut sayembara? Ya. Gue pengen tahu apa kelebihan lu. Bang, sebelumnya kenalin nih gua. Ya. Gua Blantong nama gua. Oh, Blantong nama lu. Tuh. Bagi dua. Bagi dua. Taruh di belakang. Iya. Gua kalau ada kaki gua toprok. Blantong gua punya nama. Oh. Gua jauh dari. Nah, belum makan Dari juga ujung kayaknya. gunung. Gua jauh dari ujung gunung. Tuh. Lu tanggapin. Tanggapin aja biar banyak dari kaki yang belakang, Mas. Gua datang dari ujung gunung. Ya. Gua duduk beda petolol lu nya. Gua lagi merhatiin omongan dia nih, Ya. jawara sih begini. Lanjut. Dari ujung gunung. Ya. Terus Lu tahu tuh kuntilanak di ujung gunung pada bunting kelakuan siapa nih, kelakuan Blantong. Buset, masih nafsu. Nafsu mau kuntilanak. Udah jangan pakai banyak tingkah. Blantong. Ya. Ini gua juragan. Oh, ini juragannya. Ya, sebelum lu gua terima, gua pengen tahu kemampuan lu apa. Oh, jadi gua harus tunjukin kemampuan Iya. ini. Betul. Iya. Jangan enak-enak kan datang sini ngeluarin kelebihan. Lah bener, Rik. Iya. Eh jangan kulit pisang lu buang kau. Lu kata dia monyet. Jangan. Ayo coba gue pengen lihat kemampuan lu apa. Kalau jangan sama juragan gua. Itu gua punya pukulan. Bagaimana juragan? Mantep, mantep. Nggak sembarang nih. Betul. Selembaran yang gua sebar. Eh Blantong. Gua udah yakin sama kemampuan. Oh jadi juragan udah yakin sama saya? Ya, gua udah Ah, yakin sama kemampuan. jadi saya udah bisa nih. Kalau begitu lu gua terima Oke. sayembara itu. Sekarang kita tunggu siapa yang bakalan datang lagi. Sabar juragan. Iya nggak? Iya. Iya. Hancur panggung gua gebrak gebruk gebrak gebruk. Lah iya juragan. Eh, siapa lu punya nama? Maksud tujuan lu kesini ngapain? Emang ini benar rumah juragan? Betul. Katanya di sini juragan Roy mengadakan sayembara. Ya. Itu gua yang nyebar. Oh, jadi lu yang nyebar. Ya, gua yang nyebar. Rasa-rasanya saya minat. Rasa dengan apa? sayembara ini. Rasa apaan? Hah? Rasa apaan? Rasa pahit. Samsu. Eh, sebelumnya gue pengen tahu lu siapa nama lu dan dari mana asal lu? Pacar juragan. Gua songong amat, Rik. Pacul punya nama. Lu kalau sopan lu deketin tuh juragan. Oh, nama lu Pacul. Betul juragan. Dari mana asal lu? Asal dari Jawa Tengah. Buset. Jawa Tengah. Kan lu nyebar dari Mancung ujung ke ujung, apa ke Jawa Tengah ya? Jawir kalau gitu. Jawir lu. Jawa Jawir. Japet. Woi, Buset, Japet apaan? Japet apaan? Jawa Betawi. Wah. Lah ada Tolol ini orang. Ada pantas-pantasnya kagak juragan? Mending lu jualan bubur naik haji. Dan air. Ya, iya ya. Eh juragan. Ya, Bagi bagi apa dong ya duit? si Pacul punya perbuatan Ya. rampok, Wih. begal, Wih. orang punya. Hei! Bang jalan-jalan ke tepi rawa, ke Mampang beli soto. Ngapain? Eh bang, baju lu boleh kayak Jawara, tapi tampang lu kayak Roy Susanto. Lalu apa? Gue bukan Jawara. Lah ini lu udah codete nggak Jawara? Lu buka semuanya? Eh juragan. Hai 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 hai. Bukan depan muka juga hai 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 hai. Ngomong-ngomong gimana nih? Saya terima nggak nih? Lu mau ngikut sayembara itu? Betul. Emang lu punya kemampuan apa? Saya? Ya. Juragan nggak percaya? Belum lah, gua belum lihat. Oh, jadi juragan nggak percaya punya kemampuan? Lah kagak. Lu tunjukin di sini. Tunjukin ngapain? Lu punya kemampuan. Hei. datang kemari? Eh, lu udah makan belum kemarin? Belum. Goblok, goblok. Jawara loyo begitu. Jadi gimana juragan? Oke lah, lu gua terima. Terima kasih juragan. Cuman rada-rada blok kayaknya jawara gua Iya. yang satu nih. Ragu-ragu juragan. Iya. Iya. Dan daripada kagak, Iya, capek-capek gitu juga ngargain aja juragan. sian dari Jawa Timur. Iya, dia. Terima kasih Jarak juragan. Jawa dari Jawa. Jadi saya terima nih. Ya gua terima. Sian aja gua terima lu. Lu sian dari Jawara begitu. Buset. Ada yang begitu. Hah, gila. Rick, Gua butuh satu jawara lagi nih. Oh, tuh satu lagi juragan. Iya. Siap juragan. Apa lu ada lagi? Oke, detik-detik ini akan datang juragan. Oh, Iya. dateng nih. Datang. Iya. Wah, Pantat lu tepos Habis, tiga pantat kali, gua. tiga kali tepos lu. Wah. Buset, Dari mana ini? Kayak mama berkonde. Lah iya. Mungkin kelihatan itu matanya. Wah, lu dari mana? Eh bang, Wah, gua jauh-jauh nih dari mana? dari Dari Karang Tengah. Buset, Karang Tengah mah di mari. Jauh Karang Tengah. No, Jabet. Eh kan gua jalan ke sininya. Oh, jalan. Jalan lu. Eh, jadi maksud datang kemari lu ngapain? Eh bang, gua mau ikut kompetisi. Ah, kompetisi. Kompetisi, kata kompetisi. Sayembara, kompetisi. Lu salah bara ya? Salah Gua lama. kali mas kompetisi. Kagak ada, mampus, kagak ada. Tuh, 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 ayo. Curang bet lu. Eh, gue pengen tahu siapa nama lu. Eh, siapa nama lu? Eh, juragan kenal ini. Ya, Nama siapa? gua Parang. Parang lu punya nama? Nama gua Parang. Kebiasaan lu apaan? Pusing ngarit lah. Parang ngapain? Emang lu punya kemampuan apa? Parang? Buset. Juragan jadi mau tahu. Lah iyalah, dia aja dua udahan. Juragan mesti harus dikasih tahu. Ya, Orang nggak jangan sembarangan datang kemari. juragan. Saya ngambil ilmu dari Banten. Tahu nggak Banten? Tahu sono? Hah? Ujung. Ilmu apaan lu ambil? Buset, ilmu kudu. Kudu apa tuh? Ya kudu lari. Oh, Si situ tolol. Lah jawara kudu lari. Coba pengen lihat. Lah ini gue cobain. Gua tunjukin, cobain. Buset ya, centeng gua ya, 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 Sakit juragan. Kayak salah orang ini juragan. ya, centeng celeng begini bagaimana? Buset, lah ada centeng ngengok-ngengok ke belakang, Iya. Itu ilmu kudu namanya. udah kayak entong. Lah, lu mah. Lu jurus apa lu keluarin tadi? Buset, jurus tahu nggak? Apa tuh? Entok lagi jalan. Buset. Oh, itu namanya. Kokak kokek kokak kokek kokak kokek kokak kokek. Lalu saya suruh duduk. Eh, Rokok mulu, kopinya kagak. gimana juragan? Eh, bayar lah gua terima. Tuh duit tuh, duit. Eh, Iya. Eh, kantongin bagi dua, 1000 ya. 1000 kan 2000. tes istri, beli tes istri. Tenang aja. Eh, juragan. Eh, iya. Gimana juragan? Kira-kira. Baiklah, tadi siapa nama lu Parang, gua terima. Iya. Dan besok ke cewek. Dandan dulu. Dandan ke kudu. Pakai kudu juragan. Tolol amat. Jawara kayak banci. Ya, duit tuh duit. Jatuh tuh. Lu cari centeng blow on, centeng tolol lu ceritain sih. Ini sakit juragan. Atuh doang bener. Lu udah siap? Gua siap, Bang. Siap. Siap. Kira-kira gimana juragan? Gua jelasin. Ya. Tugas lu apa? Gua bikin sayembara itu. Dan hadiahnya apa? Dengar tuh. Sebelumnya gua punya usaha digagalkan beberapa kali sama seseorang. Tapi si Burik tahu orangnya siapa. Dan kalau lu berhasil nangkep tuh orang, lu bawa kemari hidup atau mati, setengah dari harta gua buat lu bertiga dan anak perawan gua. Jadi hadiah sayembara ini adalah harta Ya, dan perawan ya juragan. betul. Goblok. Lu duit apa tuh? Oh iya. Sombong amat lu. Woi, goceng. Iya, lu tolol. Roboh panggung gua. Habis. Jadi gimana? Juragan. Ya. Baik kalau begitu. Kalau begitu, saya bertiga emang yang udah siap. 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 Siap, kita harus siap. Sekarang juga lu sama Burik berangkat. Oh, jadi orang Burik? Ya. Lu cari orangnya lu bawa kemari. Mau Hidup atau makan? mati? Juragan makan. Mak, iya si tolol. Gua emkos lu makan lagi. Oh. Bunuh. Ayo kita bunuh orang. Siapa? Ya siapa itu? Tolol. Tolol ini. Ini cing tahu. Oh, dia yang tahu juragan. Tadi kan dia palanya kayak cilok. Oh. Tolol. Bohongin. Ya, ilah. Gua pensiun jadi juragan tahun depan. Centengnya begini. Juragan. Si tolol kan nggak tahu namanya orangnya di. Ngomong mulu sih lu. Ini mah lu ngomong. Lu siaga di depan. Siaga lu siaga. Kalau ada yang lempar, Lu jongkok. Iya, tanggapin langsung. Tuh, tuh. Lumayan 1.000. Lumayan. Udah nggak, sekarang lu nggak usah banyak ngomong. Sekarang juga lu masih kaki gua lagi mau di. Sekarang juga lu berangkat, Burik. Lu anter jenteng bertiga. Oke? Sono lu. Sono keluar ngapa lagi? Buset aja lagi ngapain? Juragan. Ya. Lah emang kagak ada ongkosnya? Buset lah, ono gua udah kasih masih Burik. Udah beres semuanya, lu ikutin Beres semuanya. gua, iya. Beres. Siap juragan. Ya. Terima perintah. Ayo. Gebrak mulu lu. Seret-seret nggak boleh centeng ayan gini sih lagi. Sono, ngapa mau masuk? Ya. Goblok buat centeng. Centeng satu blow on, satu tolol. Lah centeng ayan begitu. Buat ceritanya lagi bini mana? Neng. Mi. Pilus. Buset si Pilus lagi ngapain lagi ya? Tuh, bini gua ganti lagi. Ya enggak? Apaan sih tadi gedebak-gedebuk baik di depan, berisik banget. Siapa tadi yang datang? Ono, centeng blon. Centeng? Iya. Centeng apaan? Ya, lu mau udah. Lu buset. Lu selingkuh sama dia nih. Lu siapa ini dari dalam? Siapa lu? Mungkin boleh. Iya. Iya, iya. Bang Imbon. Apa? Lu gimana Bang? Begini doang. Setan. Mau ada ngapa kali? Adek lu ya, Pi? Lu selingkuh di dalam aja. Wah, gua aja kagak tahu ada dia di dalam. Nah, ini juga Bang Imbon nih. Gitu-gitu. Udah diem-diem aja. Tadi ada apaan? Rame-rame kenapa gedubuk baik di Itu luar? tapi bikin Sayembara. Sayembara apaan? Oh no, kan lu tahu sendiri usaha apa beberapa kali gagalin sama orang. Ya emang lu nya aja berpikir berperilakunya salah. Masa kayak gitu doang lu kayak gituin sih bang? Ini namanya usaha. Ya nggak boleh seujon dulu sama orang. Siapa yang Ya emang sujojo? namanya lagi kagak laku, bagaimana? Bukan laku orang dirampok, tolol. Tapi ini goblok. Lalu kagak ngomong sama gua. Emang sayembara apaan? Emang lu- Semalam sebelum gua bengkek gua cerita. Ah, gua udah tidur. Lalu tidur gua tetep aja gua bengkek. Eh Neng, dari mana Neng? Eh, tuh anak gua beda lagi. Nenek-nenek ngapa sih pada ngoceh mulu ya? Cet, Tuh, lihat. lalu lu buat kemiri tangan lu. Emang lu sayembara, lu mau kasih apaan tuh centeng pada? Tengah dari harta kita sama anak perawan kita nih, gua Si jodohin. koneng lu kasih centeng-centeng kayak tadi modelannya. Emang lu tahu? Ya, lu ngapi? Tuh lihat tuh papi lu. Eh, nih lu dengerin. Ada centeng yang keren tadi tuh. Yang pertama. Siapa Blanto, namanya? Blanto. Belantung, kayak nama burung. Tuh yang kedua yang tukang bubur naik haji, gua lupa namanya siapa tuh. Siapa? Centeng bloon. Nah, yang ketiga nih, Siapa? si Parang. Parang. Lah iya, centeng idiot. Oh, namanya aja pada kagak bener. Lah, Iya lu nggak ngeliat tadi mbak-mbakan kemarin. Apaan lo gedabak gedebuk aja. Lah yang terakhir mah mbak-mbakan. Iya tuh, emang lu mau neng dijodohin kayak gitu? Emang papi Enggak, lu mah ini gak gila. usah dijodohin, papi. Lah lu dulu dijodohin sama gua. Ya, gua mah terpaksa. Ya terpaksa lu mau. Ayo, Sampai Nek. jadi nongkrong nengnya. Ya. Iya. Ya dia mah nurunin gua cakep. Beh, kagak ada lulunya sama Dari sekali. kemarin, dari tahun kemarin emang gitu. Anak gua nurunin emaknya, kalau nurunin gua namanya Imbro Rosati. Orangnya dibilang buset. Eh bang, no dia datang lagi. Jadi ini anak lo sama bini siapa bang? Ini Imron. Ini Ibron pacar lu bukan neng? Bukan, ayah mah anaknya Bang Subur, no? Lah iya lu katanya lu demen sama Imron ini orangnya. Iya. Bukan, bukan yang ini. Ini kali jangan nyamperin lu baik. Buset. Lu jangan kayak boneka mampang lah begitu baik. Nggak masuk. No, gua udah siapin no. Salaman dulu. Udah, assalamualaikum, assalamualaikum, salaman. Udah pitu orang anak kalau kagak mau udah kagak usah bikin sayembara kayak gituan Eh, ah. namanya bini sama anak itu kudu ngikutin apa kata laki. Enggak, pokoknya yang enggak mau. Eh, durhaka lu. Oh, enggak. Tuh orang dia udah punya pacar sama pacar lu neng. Bang Imron. Tadi, tadi. Bukan, anaknya Bang Subur. Eh, tadi siapa namanya? Imron. Imron. Enggak, gua percaya sumpah demi Allah. Oh, enggak kalau sama dia mah. Jangan neng, jangan yang itu. Mendingan papi yang kawinin lu. Eh, lu geblek lu lagi. Udah pada tadi Imron. Pap, sana keluar nih. Itu Kawin. model tuh dia keluar lagi kan? Ah, orang. Udah papi pokoknya nggak usah, Dukun sayembara santet sayembara sih kayak gitu. kita, dukun santet. Mau ngapain? Gua pengen santet orang. Pokoknya ayah enggak setuju dijodoh-jodohin. Eh, ikut apa kata papi lu cuma kayak Enggak, ayah enggak mau. Tuh, orang dia kagak mau sih, Pi. Lu mah ada-ada bae dah. Kudu mau. Kagak, gua kagak setuju. Anak gua kayak gini dijodohin sama centeng orang beres kayak tadi. Eh, Neng, kalau centeng gua jodohin sama dia, pasti hidupnya kejamin. Keamanannya kejamin, lu juga kejamin. Tenang aja. Ya emang kejamin doang dia kagak cinta sama anak anak gua kagak cinta sama tuh centeng Ya, centeng. cinta Kenal ngurus juga undangan. kagak. Eh, cinta ngurus undangan malam pertama gejos gua udah jadi. Yo, lu itu mah. Lah emang begitu. Lu mending masuk Neng, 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 masuk Neng. Mami, gimana sih bilangin tuh, Masuk papi? lu. Ntar gua bilangin, papi lu mah udah tambah tegas. No, malu jangan ngikutin, no. Ngikutin malu sih adat lu. Kan ngambek kan dia. Lagu lu emang Ya lagi udah dia kagak mau dijodohin, lu lagi jodoh-jodohin baik. lu dijodohin mau ya udah orang mengikut aja apa kata Gua laki. kagak tahu kalau dijodohin sama lu. Kalau kamu kalau tahu gua ogah. Lah oke jadi si koneng bagaimana ceritanya? Hari ini penting dia mirip gua cakep. Pokoknya nggak usah bikin sayembara kayak gitu lah, Afi. Nggak usah. Udah pokoknya nggak usah. Pokoknya Aing kagak setuju. Pokoknya Papi batalin aja. Bodoh, Centengnya kagak beres dah. bodo amat. Lu mau mana? Ya, gua ditinggal. Neng, ya, penonton dulu ya. Gua mau mbak-mbakan dulu sama bini gua. Tadi si koneng pengen punya adek katanya. Ada tiga dah, tiga. Mi! Eh, Mi! Ya, si Imron itu suaranya. Gua masuk dulu ah. Ya, Assalamualaikum. Ini, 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 apa bilang? Si jantung hati rokok kretek dari Semarang ambil orang rokok kretek dari Semarang. Yang kecil pendek, yang kecil pendek diambil orang. Cek lok. Cek lo. Gua kagak nyangka bisnis gua ya. Aduh, elah. Aduh. Sia-sia gua miara si Mansur. Emang gua demen banget sama Jawa. Emang kadang-kadang begitu bisnisnya. Aduh, lu kenapa maju lo? Sono dikit. Aduh. Enak banget ngeliatin duit ya. Cakep lagi, cakep-cakep nih duit ini. Kayak bini gua lu kayak mau timpul. Aduh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gua enggak kedot. Ye, Iya. merah-merah banget. Emang juga. Sama suruh ngomong, sama suruh duduk di situ lo. Timbang bang, gua aja pelit banget. Gue emang demen banget. Gue miara lu udah kayak kecil, namanya begitu sampai kayak bubuk badan lu. Ah, nama. Oke. Kagak nyangka, iya namanya gue miara lu begitu. Ah, lu tahu gua kan? Ya, Bisnis gua kagak ada yang kagak beres. Aku demen yang begini Iya deh. nggak? Iya dong. Makin kaya aja lo. Ya, pastai. Gong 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 gong. Gong gong. Iya. Gong gong kali. Oh. Itu Je. Apa Jo? Meraan sih. Ya, elah meraan dari mana sih? Itu meraan. Bisa kagak ngeliat kali lu mah. Gua belum dikasih komisi nih. Komisi apa dari mana sih? Wait, wait. Wat, dasar dateng wat aja lo. Orang ke assalamualaikum ke apa ke asal dateng wat lo. Sewot apa sih? Burik, ya, ini rumahnya si Gempor. Rumahnya. Ini apa lagi nih? Jelek banget lu. Apa itu? Mana si Gempor? Gua kagak tahu jadi mana. Jangan lu umpetin, jangan pakai bohong sama gua. Dikata gua kagak tahu. Kagak ada. Obat. Mengapa lu? Gua panas dingin ini. Tujuh buset, centeng panas dingin. Ya. Apa itu teh gua, ha? Hah? Lu berani sama gua? Habisin. Ngapa? Nan lu Pas gua beli motor tuh manusia kagak pulang pulang yang namanya si Gempor tuh. Gua kagak tahu anak gua di mana. Gua nyari si Gempor lantaran dia udah ngerusak usaha juragan gua. Gua kagak percaya. Lu jadi gua campur. Gua kagak percaya anak gua di kalang gua kayak gitu. Gua jelasin sama lu. Ya. Si Gempor tuh udah punya masalah sama gua. Masalah apaan? Ama selama ini nggak ngomong sama lu sebagai orang tua. Kagak. Jelasin. Gua mau tahu kedatangan lu kesini mau ada apaan, ha? Ini bocah ngapain sih, Masya Allah. Eh, Cetreng, urusin nih. Hei, Ayo. siapa nama lo? Mansur. Habisin. Ini bocah ngapain sih lagi lo? Apa lo? Hei? Ah. Habisin dong. Lu habisin, Sur. Dibaca-bacain dulu. Ah. Allah, Allah. Ayo, Sur. Lu lawan nih manusia. Ayo. Lu lawan. Hajar, hajar. Lawan. Ayo, Sur, tenang aja, tunggu bacaan di sini, Sur. Yang jadi gunanya. Allah, betul. Itu doang. Ampun bang, ampun bang, ampun, ampun, ya ampun, ampun bang, ampun, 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 ampun bang, ampun bang, ampun bang, ampun, ampun, ampun. Lo apa dengerin gua aja lo? Lakuin apaan gua? Gua kagak tahu anak gua di mana. Mana si Gembor? Mang apa aja? Udah jangan pakai lumpetin. Lu main aja jangan dari belakang lu. Suwe bet lu. Ampun bang, ampun bang, ampun bang. Ampun bang, ampun bang. Ampun bang, ampun bang, ampun bang, ampun, ampun, ampun. Wah, ini jadi Gembor nih. Woi. Nih, Hah? ini Tank. Ini jadi bener. Oh jadi ini. Aduh, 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 aduh. Eh, Gembor. Ngapain Ya. pakai ngumpet-ngumpet? Gua kagak ngumpet. Gua kabur. Kenapa lu pakai kabur? Kagak. Lu ngapain aniaya bapak gua? Gak ngapa-ngapa kan, Mbak? Kagak ngapa-ngapa. Bener kagak ngapa-ngapa? Kagak ngapa-ngapa gua. Coba lihat. Rusaknya. Perilaku lu udah gua nggak bikin seneng. Bagi dua, bagi dua. Rasain dah lu. Hei, sekarang gua tanya sama lo. Emang lu bener tukang rampok? Ya. Dengerin tuh. Gua kagak percaya. Kagak percaya gimana? Anak gua deh dari masih age-age gua udah pesantrenin. Ari-ari. Iya. Kamu udah bayi. Iya. Anak gua nih kalau mau tahu setengah ustaz setengah begal apaan itu? Lu mulu yang dapat. Iya. Gua kagak mau tahu. Woi gempor, woi gempor, woi gempor. Woi. Woi. Woi, gua ya ini gua gem. Duluan. Bang, tuh, gua dapet. Lumayan, gua dapet. Gua dapet, gua dapet. Wah, ya ampun bang. Ampun bang, ampun, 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 ampun. Woi gempor. Sekarang atas perintah juragan gua. Hari ini lu mati di tangan gua. Kalau bisa. Ah, Kalau bisa. oke kalau begitu. Oh, jadi lu mau lawan gua nih? Oke, kalau gitu. Ayo dong. Tunggu bacaan dong di sini dong. Ayo dong. Doain saya, Bang. Tenang aja, gua baca-bacain lo di sini. Ayo dong, ayo dong. Lagi dibaca di sini dong nih. Ayo dong, hajar terus dong. Lu sih, dia kabur tuh. Ah, lu ngebantuin gua lu. Nah, tapi jatuh. Kabur dia tuh. Sekarang apa ini nih? Heboh lari. Tinggal babanya nih. Gua ngaji. Ya. Orang lagi berantem anu zikir lagi. Haji. Hei. Biarin, kita liatin aja. Lu di sini berempat, lu liatin gua aja. Gua punya ilmu terbang nih buat lu nih. Ya, ya, lu liatin gua aja. Gua terbang. Woi, ngapain nih lu? Gua terbang nih. Biarin, dia lagi ngigo. Gua terbang Dia nih. terbang. Gua terbang nih. Kita kerjain. Gua terbang nih. Kita kerjain aja. Gua terbang nih. Gua terbang nih. Gua terbang nih. Tuh, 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 tuh. Gua kagak nampak. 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 Terbang, terbang. Gua terbang. Gua salto. Ngapain pada tabokin gua? Woi, bangun. Tadi lu terbang. Woi. Masih belum sadar juga lu. Gimana? Dua kali bang, gua terbang, kali cuma pindah doang. Itu ilmu terbang lu. Iya. Kayak gitu gaya banget gaya. Iya bang, ampun bang, ampun, ampun. Ampun bang, ampun. Ampun bang, ampun, ampun. Iya, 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 iya. Iya bang, gua kejam. Gua kejam. Kejam ya. Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam. Om Haji, Gua Om kejam Haji. ya. Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam nih. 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 Gua kejam. Gua kejam. Gua kejam nih. Gua kejam nih. Gua kejam. Gua kejam. Imbang begitu aja. Gua kali mah ilmunya mah. Ini kali kagak ya. Ketek banget. Ya, ini namanya jurus kudu. Kalau mau tahu. Ini namanya jurus kudu. Gua kejang lagi. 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 Ampun neng, ampun dong, ampun dong. Tempias, tempias. Gua kehujanan, gua kehujanan. Ya biasa neng, habis ngetes ilmu ini. Oh, bahkan ya ayo. rumah, ngeres banget ya. Disapu kagak bersih-bersih lagi di rumah ya. Waalaikumsalam. Ngapain lu kemari? Ngapain? Banyak. Mana? Ngapain? Duduk, orang lagi berdiri sih duduk. Nih duduk, kalau mau duduk. Udah keluar. Ya Allah. Ini lagi laki gue kemana ya? Kagak pulang-pulang dari tadi pagi. Mati. Mati. Udah dari tadi pagi, gue nyapu aja kagak kelar-kelar, ini kagak bersih-bersih. Kagak pulang-pulang, anak juga kagak pulang-pulang. Kemana lagi? Waalaikumsalam. Nah, ini dia lah yang cari-cari. Abang dari mana, Bang? Kagak tahu abang capek banget. Emang abang dari mana? Abang habis ngejar masjid, Neng. Abang ngejar masjid malam-malam? Iya. Masa malam-malam? Dari beduk asar abang ngecor. Oh, abang dari asar? Iya. Baru kelar, Neng. Kirain abang ke sawah kali tadi asar. Neng apa lagi nyanyi aja tadi? Nyanyi, di mana nyanyi? Kayak ngedumel tadi. Ini aja nyapu apa kagak. Yang didumelin emang? Ini nyapu kagak bersih-bersih, Bang. Dari tadi. Yang bersih lagi mana? Sapu mana ya sapu? Nih, sapu kagak bersih-bersih. Kagak bersih-bersih lantainya. Iya. Biarin lantai mah kagak bersih, yang penting mah muka Neng glowing. Iya. Woi, penonton. Lihat nih, bini gua nih. Cantik kagak? Hah? Buset, lu udah dibayar sama siapa lo? Bilang cantik bilang. Cantik kagak? Nih lu lihat betisnya nih gede banget. Ini tangan. Anak aja tangan ini. Iya, lihat tangan salah. Abang dari mana? Ya Allah, Abang. Lu bilangin habis ngecor, nanya mulu. Lupa ya, Bang? Tuh bibir tumben-tumbenan merah banget, Neng. Emang apa sih, Bang? Emang ayah kagak boleh apa? Menor-menor begini. Lagi tumben-tumbenan. Abang lagi capek banget lagi bibir dimenor-menorin. Lah kan ayah kangen banget sama abang, abang mah kagak tahu. Tumben-tumbenan Neng kangen, emang lagi ada apaan? Kagak tahu, ayah juga ayah kangen aja ini bawaannya sama abang. Emang lama banget sih pulangnya lagian. Itu tebel bener sih, Neng. Apaan tebel? Kayak acian tukang. Enak aja, ini baru Bang, beli baru. Itu Neng makan bapau. Mana? Ini mah pipi Bang, bukan bapau. Coba cubit. Nah iya. Pipi. Botok banget, Neng. Iya lah. Neng kagak salah, abang dapetin Neng. Lah ayah mah botok tiap hari Bang, emang abang kagak merhatiin apa? Kagak, Neng. Emang apa abang kagak merhatiin Dulu ayah? abang perhatiin, sekarang mah kagak. Emang ngapain diperhatiin? Emang apa kagak diperhatiin? Ingat zaman dulu. Urusan joget ini mah, Neng. Udah Bang, joget lah Bang. Di dalam gubuk bambu tempat tinggalku, di sini. nyanyi malam-malam. Kalau inget lagi itu abang inget masa muda. Ingat apa yang diinget bang? Iya, lagi berdua sama Neng nonton dangdut lagunya itu. Iya ya bang. Dulu mah Neng masih bisa abang tuntun-tuntun. Mas sekarang udah kagak bisa Sekarang dituntun. mah kagak, kecekel juga kagak. Tuh, kagak kecekel. Lagi dulu mah kecekel begini nih, tuh. Kecekel namanya. Sekarang mah udah rada-rada langsingan dikit Neng. Kagak kecekel sih, langsingan bagaimana ceritanya? Lah iya kalau langsing kan kagak kecekel. Coba kalau gemuk makan kecekel Neng. Berarti ayah langsung dong. Langsing dong. Makanya abang demen banget sama Neng. Ayo mah emang begini, emang abang kagak merhatiin apa dari Sampai dulu? kata begitu sih emang begini. Elah, capek banget Neng abang diurutin enak banget ini kayaknya. Abang habis ngecor. Iya bang, ayah tahu abang ngecor. Ini tangan abang kagak. Abang mau dipijitin. Iyalah. Pijitin abang nih, ini belakang. Ah elah bang, kerjaan banget sih bang. Enak banget punya begini begini. Udah langsing, urutannya gurih banget. Enak kagak bang? Enak banget. Ah. Allah. Makanya keluar malam mulu sih lu bang, masuk angin kan tuh jadinya. Lagi kalau keluar siang mah apaan apaan? Apaan emang? Au, itu tekan di situ dikit ya, kencengin dikit ya, Neng. Itu ke kirian dikit. Ya, terus itu. Terus. Apa dah? Pegel banget, Neng. Angin ini kayaknya. Lagian angin dikasih masuk. Merah kagak, Neng? Lah emang ayah Deh, siapa itu? Lu siapa? Datang-datang nanyain anak gua. Hah? Tadi mah habis nyawer di sini. Eh Burik! Ini rumahnya Simron. Hah? Eh, Bukan bang, bukan rumahnya Imron ini mah. Rumahnya si Subur. Woi. Mana? Oh, lu yang ngomong. Kagak kelihatan lu. Apa? Ya. Lu ngapain? Ngapain nyari-nyari anak Kagak gua? ada anak gua. Gak ada, dia gak ada di Tadi rumah. sih siang gue liat no di pos. Lagi tiduran sono. Gua udah panas nih, Rik. Gua udah panas. Eh, lu serahin anak lu apa lu yang mati di sini? Hah? Kagak ada bang, anak saya beneran. Wah, dia masih nahan-nahan, masih ngumpet-ngumpet. Saya tanya. Hah? Bagaimana, Rik? Bagaimana, Rik? Hah? Kita habisin. Bang, Kita habisin. saya kagak Kita habisin. Jangan bang, jangan apa-apa anak saya. Ayo bang, sini, langsung bisa. Mati kan tuh. Gila. Oh, lantaran lu habis megang gorengan. Lantaran gua habis megang gorengan, gua golok gua licin. Gua nggak dibagi.